Sbiwch, dwi ryw ganllath o gopar bar Williams Parry. Sori, na i wneud hynna eto. Mae yna gymaint o edrych ymlaen wedi bod i'r Eisteddfod yma ers gymaint o amser, ond wir i chi, mae yna edrych ymlaen wedi bod am fwy o amser. Am y band fydd yn serenu ar y llwyfan yn nes ymlaen. Jess, wrth gwrs, a Dot fydd o draw i gael sgwrs efo boes ei milltir sgwar. Fe gael rhybydd da'r cynhyrchydd i weid biafia Dot, bydd yn broffesiynol, ti'n gyflwy'n wraig, os sa'n becso, achos fi yw'r fan mwyaf o'r boes ma. Mae just mor neis gweud bod chi ma, fel Jess, Brychan a Emyr. Chi'n mynd i fod fan hyn boes heno, chi'n headline o. Ie, mae'n debyg. Beth mae nerfau fel de? Ydy'r nerfau dan na, nes o ti becso dim? Wyt ti? Ydw. Caca yn y mawth. Wir. Oedd ti'n un peth yn Castell Aberteifi a oedd e'n berffaith. So bydd e'r un peth heno, a ti'n modd, Eisteddfod Tregaron, ni'n Ceredigion, Cardis i ni o Aberteifi, mae rhaid i ni fod yma. Mae'r superfans i gyd yn mynd i fod yma, superfans Jess, i ni gyd drwy oedran penodol, chi'n gwybod ni gyd wedi hyneiddo, ond mae cwestiwn fi wedi cael pobl yn holi fi, os lleder i fod hyn o Brychan? Na, a dim leicra. Oh, come on! I moyn e! Chi yma, chi'n headline o, ar batch eich hunain, yn eich sir eich hunain, gyda fans chi yma, a dim yn fwy special na fi oedd eriod. Ti'n meddwl be, odi mae e, a wedai pam, so ni'n gweld yn gilydd lot nawr, so ni'n gyd mor fysi neu wahanol bethau, a o'n i mor dyn fel 4, ti'n meddwl, wnaethon ni gwario pob dydd yn gilydd am 15 blynedd mwy na lai. A mae'n esgus i ddod... O 10 yn y bore tan 10 yn y nos. Pob dydd. So mae'n esgus i ddod nôl at yn gilydd, i gael ymarfer bach a neu beth i ni'n neud ore a mynd lan o'r llwyfan a neud sing-song bach. Ond chi'n cael dim lloni, fi'n gwybod mae pawb eisiau siarad â chi ar y maes. Mae buzz ma, mae pawb ffili aros i weld chi. O'n i mor falch, Brychan, ni mor falch gweld chi nôl, wir nawr. Fi'n mynd i fod ma heno. Fi'n mynd i aros. Briliant. Thank you.